Tena waganyete ganyeto yomogonjoka bakurere mono baebererie nababere kabara mwegene toria bagosira wenia bagokwa Yesu monyamabera batorie Mia tata obakuna kwa ego banene ende gwatwanjiriri bageri omuyambu yamono obakuna kwa ego banene uyo bwa butoisane sege bageri twanyorire amona tugukusangana barabu Yesu ito tuikange nyara gatusomi twensintora ngete kumanya lingana liao bunoganete tulimanya twensintora ngete koigwerio giriao bunoganeti na into gotokuya tunyara gonchoreria ekiagera chinga kechi tomanyete nechi omoeria obuya bwabo nyara gotoisana gotumenya no bongaini biya mono gaki esengencho yechumeya muna togochikoyeria elio tobangerete tomanye kitokomanya Yesu itokabamo na into nando torai muna togochaka abo morai itu nando nyara kobamo na into na togotegerera na brabu ikiato setu into turumano Yesu Kristo mutorito Mwana abanintu baikira sitwachakire lesson ya gatatu ekali gukwanira iguru yokwamirerania okwamirerania okonkorora turi ngankuru kyoko nkintu kigakaraga gikari kwamirerania gikari kwamireranirwo tutarachaka nabo turiga no mwalimu Damaris tiganga abakwani abanchiwo monene mbiya mono asobo sanga mona into na abakwani ya sawa itutianyare gotura mbiya mono na injeros mongare na abariganiria asa amasomo aya rero nandi nabatakire kubwatira nokuya mbiya mono amangano motwe akari gotura ase amareke liwa gatatu na akorose gitabu kia Mariko ya kabere kebungu 22:23 na ekige kari gosoma igana akabatebia esabato nigo yakoretwe ase eng'encho ya mwanya bantu tari mwanya bantu ase eng'encho ya esabato naki omwana omwanya bantu nere omonene bw'esabato egetabu eke abanchwa kia Mariko buna twachagete korigereria egegenderete gotosomi igoro ya Yesu no obokoreri bwaye ese abantu baye obokoreri bwaye bwaorekanire korwa ase esabato echume yaeta igoro ya Yesu buno mobwenia Yesu buno oyogosibora basibiru nemike emichabu Yesu buno oyo gokora ki oyo gotoro omwalimu ogotosomia igo bone esabato yaeta echuma yaeta omwarora na baka ako konye omonto ori nyamoika emeka emichabu ebirecha na bibyo ebirecha mpaka ebirecha bikomomanya bunaye nayo omwana onyasaye yani naigo chinguru nchire ime ya Yesu chigoche esenchera engeni obosomi bwaye kera gosomia tari gosomi baka bari kwebori nang'aki monto kioyo ogosomi buna ogosomi baka twaigwa gose twatengechi eng'encho nere bari koigwa korume yabo etarenge buna erie kera abarimu bari kobasomi abarimu abasomi be Biblia basomi buno omonto gwate okobua gwate chinku nabo igo ebare korana ng'aki ekiagera muna are gokora gosomiga ebare konyora ogonchoreria muna bare konyora gosomi guga ebare gosomi gu banyora nang'aki barochi kogenda ang'ena na Nyasaye tiarenge buna masomo ari bare konyora arenga aya kawaida omonto ocho osome kebungo yakora igo bagenda igo gosoma okongo takeire oburai bwo moikomo cheno mwalimu egetabu eke kia kwamirerania okongo chikorigeria tore ritukoria rero na nkwamirerania kioko gokari na egetabu eke buna twagesoma okorango chikonyora tore kurwa egetabu kia Mariko 2 gionsi naki gitogo chigokwanera engaki nkebwate emigano etano eye kworokia amegeria Yesu ekero akoreng'anigwa nari abarai bebisasimero abarai aba nabo bari twarore sa chumeri yaeta bari kororekana na gosomi kwabo nkwari kobaretera munguso emeganeye nigo erobereirie ase enchiragete asekera omogano okobwatia obwamate nori oyo omogano ori otang'anerete gwetera ase amang'ana amamwamu abwateranirie
omogano bwa omoerio nigo ogosiongororokana na kubwaterania aoria omotang'ani igo bono emegano yoke gocha korobereriwa igase egetabu eke kia Mariko yonsi ekoroki na Yesu ning'o ose bono oborai togochi konyora na kero oyomo egati emegano eye nigo okoroki buna Yesu are Yesu ning'o buna ekorokigwa na amang'ana are ase Mariko togosoma 2:10 15 2 na 5 iyi yonsi na emegano eyio 5 togokwanera omwarimu amorokerero gaito yerituko ritang'ani ritang'ani eria kabere namo neri ria gatato nigo arachie korigereria gochia ime eng'encho y'emegano eye na amang'ana a Kristo areme yabo yani igoro ya Yesu ntoyonyora ime kende gionsi mogano onde bwonsi tokoigwa ase egetabu kia Mariko digereri ime gose chungusa ayo omonyene ng'aki Yesu ning'o gose nki agotosomia ase omogano oyo na echume eye ntochigosoma emegano gete igoro ya Yesu na korora eki toregere korwa asare nki eke toregere korwa asare gweteresa emegano buna nachaka iga banchwa omochakano noro oyo igo gototebi buna ng'aki mogano onde bwonsi togochigosoma ase egetabu eke kia Mariko yonsi igerengete Yesu omobwania Yesu omotoria Yesu omorai Yesu omwarimu nki aganetie inche naye tonyore korwa ase emegano eye omwarimu kware gotabori kende ase omochakano nki togochi komorekerwa orochi egento narigereiri omate nane buna twachagete egetabu eki kia Mariko twarore ng'a Mariko ere gare short brief into the point yani are omweng'e atagete chipoint chioko omanye chipoint chioko naende are buna gochaka omata achagete buna Yesu nomwana o Nyasaye naende buna Yesu buna gochaka egasi yaye buna gochaka kobwania abanto naye iga twarore ng'a naye ne chistori chi togochigosoma iga ase Mariko eye 2 mono no togochikomoreka buna twarorire ing'e egento ekenene atagete torore ing'o Yesu ng'a naende nonye na egasi yaye buna Mesia nabo atagete torore ng'a nonye na emeremo yaye nonye na aborokigu baye ng'aki barenge egasi eye barenge gokora emeremo eye barenge gokora nereri eye inche ndoche ng'ende egetabu gitobekerete egasi rahisi komanya Yesu bwango totari gona kwebori ng'aki ng'a Yesu akaiburu na Yusufu na Mariamu akora ng'aki bono naende akaba Nyasaye omanyete chicontroversy chichinge chiroro kwamirania okuoko buna totanga Yesu Nyasaye naende omonto magotobori buna ng'aki Yesu akaba Nyasaye naende Biblia otanga are omwana o Nyasaye lakini Mariko ere are omweng'e naende epoint igoro yoka buna Yesu ning'o naende egasi yaye ng'aki naborokigu baye ng'aki bono amina kogwania rigata mogano nkoegwa kare ase egetabu kia Mariko 2 ekebungo egetang'ani boka ekebungo gia 12 mogano oyo ntoyomanyete abanchwa abategereria mogano ori bwa rigata nomoinyorete morwaire ori bwa rigata otabwate konyara konde korende abanto bane bakobwaterana bagotana ng'aki kingose omwana Yesu ori omobwania ntomoigwete gocha iga Kapernaumu bono ekero acha Kapernaumu rende gaki ngose omonto oyo tose komoikia asare igakonyora okobwania bono lakini ng'aki togocha komoikia abanchu ngose momanyete etachana ekaba ekiagera ring'ana riarwete buna Mariko 2 egetang'ani gatana ng'aki ekero baigu buna ochireka bagasangerekana bakarangererania enyomba egatachana cha ekero yatachana ibagandi yarenga ororo monto aranyana nokomaria arore Yesu oyo bono bakaborani rende nturende twagacha nomosigo ito ntobwate omonto oyo ore rigata ng'aki gose togocha komoikia ase Yesu ebirengeri bikabachera ng'aki totagore igoro tobagore iga rikerameke kero twagetagora iga tomoeteri tomotirimbokie bono abanchu bomonene omogano oyo naganing'etere igoro buna ekero bamotirimbokia monto oyo tachieti akwane lakini Yesu naimogetie omonwa narusetie eriogi nagotebana ng'aki ebibe biao biakoreki biabeirwe ebibe biao biabeirwe nekere ebibe biae biaberwa abanchwa ntweba buna abanto mbansete kona kwebora bori abarai barenge bono bebisabisi 40 nabo baborete abafarisayo aba bakoborani nang'aki monto kioyo oyo oretire okorama oyo bono oramire Nyasaye ng'aki bona agokora egasi ya Nyasaye ng'aki akwabera ebibe Nyasaye gweka okwabera bono omonto kio okwamererania okugokaba okwabera ebibe nokwa Nyasaye ase ekerenga kiabo igo bono kare igo toteba omwarimu bamenyete buna Nyasaye Yesu oyo nere Nyasaye
mba manyete igo mbamanye eba mumate kuno mwana uyu bamende bro mwana oyusu igo bona kapenta kapente ngakibone ko chakota na aberwe bibe so igo asaba asa ainge naki negente ke Yesu okubura gose Yesu nabure negente kemo gotebanga ebibe byo omonto byabeirwe negento kende komokora omonto ligata anyare gotara onye Yesu okonyara komokora omonto ligata agwene ase chinguru chia Nyasaye lio ogoteba kwae nga ere nabo akonyara kwabere bibe nigo gokonyara koene kigo nchendo cha bantana nabo barenge kweli ama emeuko yani emeuko kemuika ekiagarana onye Nyasaye okorira aya makumi koruritangani kia kapara na mwetari asagere no achakire sobo enye bamorore munagokora igo bono kweli kemuika omonto nabo okonyora ore omuko tobasa okomanya gosogokino kemuika Paulo agotana ekero oromoke kemuika gokunywa amabere gokuna gokina kwanyora kwarire bakeyoyo nenyamenko igo bono ebaorogetie obwana bwabo kemuika igo bono na ebi byonsi Nyasaye kire gokora chinga kiechiboka bono baramanya mna Yesu oyo nabwate chinguru ngosoma kwale ngo mwalimu tosomere ngo mali keyu Mika kora tusomera Mika igoro yokwabiro Mika isanemo bokeke ngo kianani toteba ngento ki ndarentere omonene na ntugame asobosi bwa Nyasaye ore igoro kikweru konyara gonchoreri kikweru ko origere korute birengere byawo gochia sare na tatone ngabere nkioroche kenene turanyara kurusia selese ni mwalimu oye abanta ekeranyare komote ibi byawo bya naende okwegena kwao no kwegena kwesi kware ngoro wanchwa okwegena gotwakwanire nangaki Yesu naroche okwegena kwabo ekero kwarore igasi eri bakoreta yo komotirimboki ngogenda turi mutu torore na komurangeri Lawi amo no koboria wokwengata mwalimu to somingo na ngaki Levi oyo Lawi oyo akorangerigwa nere Matayo mbora nere Matayo nende soma mali kuibere 13 paka 22 agasoka naende akagenda ense y'enyancha omuganda bwonsi okamochiera ere akaborokereria ekerache goeta akarora Lawi omwana warubayo oikaransete ase bako bangerwa ebango akamotebi ntunyane akaimuka akamotunyana ekaba ekero Yesu aikaransete nyomba mwomonto oria okorie endagera abarusi ebango abange n'abanyene ebibe bagaikaransa amo na Yesu na aborokigwo baye na kibarenga abange bamotunyanete aboroki bamariko n'abafarisai bagachia komorora okoria amo n'abanyene ebibe n'abarusi ebango bagatebia aboroki baye naseki okoria na konywa amo na abarusi ebango n'abanyene ebibe Yesu agachikoigwa aya akabatebia abale buya tibali koligia omurwaria utatiga abarwarete tincheti korangeria ababoronge korende abanyene bibi iba maka 17 twarira abo umuntu kali korangerirwa kali korukulevi levi yonere Matayo matando matengali ngo murusie bango n'abarusie abe bango matiti balinge bantu banjire nonyambone gantu nchita abantu abakorana chama listina na ichiro goeta ochiko barora batama abanyene abanyene chisol bako barora batama batayitiko barora ase kibao koraigo tote ng'abarusie bango manyete igo bago kubekerekera ngo kyeigoro nyakwaringe gwakara gisiringi 10 atake twakane 20 10 kiri ne chiaye echichina chichia serikali bono bantu abamba njiri kyagera abaringi kunyanyasa abantu nandike ntonge yora akole aho kunyanyasa nando ire chibese chiawo bono torere ng'abantu aba korumaega na balimu aba ba machiko igo barenga ko barigere barabu n'abanyabibi esingiye yo kuwuniriryo ngabone kare yesa gocha mbali ko bago sinyi kwanda sani ngana aseki umuntu yogoteba ngano yo Nyasaye ngere Nyasaye ngekibona tamaiti ngale biyo no murushi bango
ngano omonyabibe akuragira munere ng'ekibona agocha omaete kara abarusia banga abaroche ng'a Yesu chiro mwalevi obache ng'omonto onde chana bakoba omusani ite nonya twangire n'abalimu abamachiko bagacha bonse bono no bakoragera na barabwo agochati na barabwo igwete buya abanyabibe lakini abalimu aba bakaigubube bagatwara endamwamu bakobori nanda bono bakobori aboroki gubaye mbari kobori manyano yo okoragera n'abantu abo bakari kobori aboroki gubaye timate ng'ichibu kibatagete bakobori aboroki gubaye ng'ana ase kibono omuntu oyo erakoragera n'abanyabibe erataba manyeti nande liswa lirindi achete ngakigetekera ari na Mary ori Magdalene ori ng'arakini naenda bono aba abaroki abanyabibe aba muntu tabwenete kubaikange ng'ano yo kubaikange bibe nera agokora ase ng'incho yokoragera na bantu n'abantu aba abarusie bango lakini ekero bakoburira iswa riri ngiyese akobatebi itaacheti ase abantu bari bachenegete byagoja kurieza abantu bachenegete naenda bono naende gakora aba exam nari bako understand omorwaire n'omonto orubie ng'okorigi omorwari omorwaire nero korigi omorwari omorwaire nero otagete omorwari ng'abona abalimu aba bamachiko abaigo bari buya babwenete kiagera mbamaete amachiko aba barusie banga abakunde nabo batamaitiri ichiko nabo batagete omwalimu oyo ache koborokereri igoro yeri ichiko ng'a naende tokoenda gochibu tuonyora gochakera verse 18 mpaka 22 nane nkobori gobakare igoro yo kweng'ata ng'anki yakora ino bono mokoragera 24/7 mokoragera rioka okoragera gwokamore ino mamaite ng'abantu kweng'ata baringi nande Yesu amakoba omufano omuya igoro y'enyangi gaki mwana korore enyangi antu bakoenda ng'a rero fasting ndi y'enyangi teiyo itari nyangi nande Yesu bana akari kobainuri yani barorenga okobakwaya iga nechinga kichiomogogo tari chinga kichiokweng'ata ase kiokweng'ata kore no ne bread room omonyanyangi no ali yani ase kiokweng'ata akaba example kiri bako understand ng'egente kenene ndocha iga Yesu atagete bamanye Yesu ogachira ase ogokora amaya na gotori bonsi omobe n'omuya bonsi bamuitabe tari ng'abantu aba barenga abaya abantu aba bari kubekera abantu emisigo bari batari kubogori nabo igo no gotwa amatense turi tukuri Yesu batiki wakorire ekibi yani ekire ekibi ekingeri kebe lakini torocha bono Yesu gakare koboroki igatagete bamanye ingo ogosomia oko kwabo mba understand tuna niriji noyo bagosomi igoro yaye oyuorere bado mbaramumanye ng'ana barabu nabo barabarwire n'abantu abande bonse nabo igo abanchu atwarire nang'aki ogocha kwa Kristo gose gasoa goikarete tofauti gasoa igakorete tofauti naende ori orang'ete konyore tofauti ine rokoyenyora nigo gogocha ese Yesu tobwenereti oche komanyete na naye kemanyi egogocha ase Yesu komanyete buna kwaomeranire noyo oro omonyene obomanyi bwonse nigo bona aba bachicha bamanyete mpaka bakumeti buna oyo bono namanyete bori kiagera bona ase bare Yesu tarekanete gose namanyete kiagera nyomanyete ng'aki agosanga n'abantu bari abanyabibe nigo bono abanchu aba omonene oito naganeti chinkoro chiri chietugutanete esa chieruete nari anyare gogotoria omonene bw'esabato omwalimu eresenga omonene bw'esabato etoroche engaki eyeiga etware gosoma Mariko 2:23 mpaka 28 nari tokuunderstand togochi Yesu agachikoba bangoeta ase emigondo y'engano ase rituko ria esabato aboroki gubaye bagachaka kobutora ebigara bakogenda abafarisai bakamoboria rora naki bagokora eritari boronge gokorwa ase rituko ria esabato akabairaneria timwana gosoma aya Daudi akorete ekero aremeretwe endagera akaba n'enchara ere nabo barenga monere munasoeta ase enyomba ya Nyasaye ekero abiatari arenge omokwani omonene ebiatari arenge omokwani omonene akaria emigati yarenge korugwa ase Nyasaye etare boronge koriegwa nonde otatiga n'abakwani naende aka abarenge amonere
nabo igo egento tokare gotebiguga iga omaete bona abafarisayo aba igo bamaete ng'a noko buno oraete ase obori bosimikire tukuri sawa gaki obori okalbi obutore eki nekebe yabona yani amachika abafarisayo barendete amachika aya buya kabisa lakini ande bayarendete batari ku understand buna Paulo agoteba asa abarumi 10 mbarenga ku understand yani barindete amachiko but without the knowledge batabwati bumanyi buria bone gento tukara kororaiga ngaboro kiuba Yesu na Yesu ngo etabakaraiga nane ritukuri Sabato aboro kiuba baye njara ya bari bakara koranga tigango torakanya amara nengani abafarisayo egento ntarandasta yani abafarisayo aba igo barenge kirasi na ndandonsi asi Yesu agotoka igo baro anywhere and everywhere no barenge ngekare Yesu agotana boro kiubaye ekara akori nabo baroje Yesu ngo bakaro mubanga ngo banyuri akare nande gento ntari ko understand abafarisayo ngekare batari koranga Yesu yoyeno musai tarasomera machiko akiamanyete chi story chinkuru chia Daudi ngakiakomanya bamanye ngoyo Nyasaye lakini abo mbari kwibori that ngekare akare ko batebyo mugano gotoka Samuel entangani 21 ikibunge getangani bakasita abo ingakiri yarenge karasa uraringe ko muri kuri Daudi amwite Daudi ochire bakekala tabwati no ne kioma kende gyonse unago ikekalu igakonyora umurisi ororo okare kwa Abimeleki nero kare duty okomubori ngikera igoro chendabe kubuno inchara ya nyari na abantu bane barari inchara bari bakate story bakagamba finally akaigwe megati nere yari ku bread of the presence umugati yo yoringe kubikubosi gwanyasa urakorosu nande kubikokora umuriro ekara uko oikire esabato okorusi wororo nande kare urusi wororo tari muntu ndwese ordinary okoria naba priest abakwani bakori Daudi nari ngo mukwani tarenge mukwani lakini nande twatabigunga mu priest yakarusi akamuo mukwani akarusi akamua akagenda isiku yerichi nande nakiakare ko bainyuri inga no munyuri tingento kikiabete yani ategeta bainyuringa amachika yo manyane ninjo manyana amachiko tari onde ebinte byose buno morocheiga yagere magati iri mbora yaringete Yesu Yesu the bread of life ninjo mugati amen lakini nande naonyoko baigora maisa igo gente ikina kibona bataruji nande to kurigera ko chibosi era akari ko bainyuriga no ana karto soma mali kononye isato yemo bakaisa nemo nonye turochororo Yesu gakare ko batebinga esa bateye murochiga omanye zitaro isirio ndubwo stari inu moro sirie sinji Yesu esa bato ige barose irie inu motimoke daringa ni inu moko banga iguru Yesu bato esa bato na ere ko babanga nakimubwenerete guti nabo igo amen ere Kristo okuege na ya Kristo gokorago chiese okorende sabato ya Nyasaye igo bona aba farisayo na barabu babwato bore ubwabo no mwalimu anyare gotorokia na no korigereri korumba likorra Nyasaye meyo yani muna Yesu ari Nyasaye monyene ikegera ukurana ngenchare ko baringana yari ko bane chingiru chwato ngenche bwato bobwi omugano woko nanteranigwa ensementangani mwalimu tosomere some Mariko ya gatatu ikibungo na 20 Mariko 3 Mariko 3 kibungo na 20 mpaka wono mwalimu toka 25 turamanyanga yoteba na omuganda yaya na chirisa ni 20 sorry ya na omuganda ogasangarereka naende barabuo abanyene tibanyara nonya nokoria abamate bae bagachia koigwa manganaya bagasoka kogenda kubwata ekiagera batebete obakirwe neosi omugano woko nantererigwa ensementangani mwalimu tigango tosome kebungo kia Mariko 3 kebungo na 20 mpaka 35 lakini mwalimu nabo gochora ngaki ekiatambia mono ngaito gocha kubwatekania omugano wito yoyugo kiagera nimigano mekemeke igikana gotosomi iguru ya Yesu 20 mpaka 25 tambe nabo tugotabukia 35 soma bono mwalimu na omuganda ogasangiririkana naende barabwo abanyene tibanyara nonya nokuria
abaamate baye bagacha koigwa amang'ana aya bagasoka kogenda komobwatia ekiagera batebete obakirwe neosi naborokia bamariko abarute Yerusalemu bakabora nabwatire na Beelzebuli nase okobua kwa omonene bwa ebirecha agoseria ebirecha akabarangeria bacha asare akabatebia ase emereng'ani naki saitani aranyare goseria saitani na oboruotu kaboratananekane ase barobwo obonyene oboruotu boria tibokonyara gotenena 25 na enyomba keratananeke enyene enyomba eria tekonyara gotenena. Amen. Na bakorigereria Kristo ase obokoreri bwaye agoseria emeke emechafu bamana batai noyo ng'aki oyo nabwatire na Beelzebuli nabo na Beelzebuli noyo omoiko oyo agotumia noyo okerecha ng'aki bono Yesu okobabori ng'aki kerecha agoseria kerecha ng'aki obogambi borase gwatananeka naende bonyare gotenena yaani iga ase obweng'ene ng'aki okobaorokia oboreu bwabo gose omwarimu ng'aki kwarochae ngose na oboreu bwako boki ng'aki bono inwe mwaki mwarengera rikoranse enyomba nenyare gwatananeka naende enyare gotwara omorembe tegotwara morembe na nogotenena tegotenena na noborai ase enyomba eyio nabeko begasi enkong'u naende bono tokarekorera Yesu ekakare kobatebi estori eye naende estori ende nero oro tware kogenda baka 35 naro naende nero estori ende naende nero ororo ekare gokwanera amang'ana ande amang'ao lakini ekero toroche estori eye twasomire baka 25 twanyorire ekare gototebi amang'ana a Yesu Yesu abaamate baye yaani Biblia ekeusia eteba abaamate lakini egesongo yaretana ng'ina na abana bamwabo ng'ekero bakorigeria bateba omonto oyo iga abeire osi bono yaani ng'ana nokoragera taragera totagete tomanechie edayari yaye amanye ng'a chinsa echi nkoragera are bagachikomorigi bamorete aragere bagoteba ng'omaete oyo iga abwate osi obeire mosi okabarimo bono naende nabanto aborokia bamachiko barute Yerusalemu nabaro ekero bagocha barocha goseria ebirecha bakamata ng'a nere omanyete omonto oyo iga agoseria ebirecha ase eng'encho ya omonene oria bwa ebirecha okorwa Beelzebuli ng'ana chinguru chiaye agotumia ng'oyo iga agotumia chinguru chia saitani omanyete nabo saitani are igo botambe ogokora egento ekero nkorete counterfeit naende bono ekero ogokora egento ekero aye naye akororeria obobe ng'a naye obwate obobe naye ogokora ebinto ebibe eki naki torochi saitani akabwata ara chistori echi chionsi ibere kero gochibeka amo okorigereria kwarora ng'a banto aba mbegenete Yesu ng'a nyasaye naende egasi agokora na egasi endonge ebarengerereti ng'a iga akorekana buna omonto obwate ebirecha naende nabo saitani akora egasi nabo akora egasi igo iga agokogania onde bwensi kwanza ekero obwate obobisa gose chindamwamu echi ekero chindamwamu echi chiasoime igo gokorekana na igo gogokora kwarora na omonto onde bwensi nonye ogokora amaya bagokora omogano bwokonantererigwa ensemo ya kabere nkorau twarenge na egetabu kia Mariko 3 ekebungo 21 naende ntwasoma omwarimu ntwagasoma 21 kiare goteba ngose na omoganda ogasangerekana naende tari ero nakwoko bono kia ensemo ya kabere gototebia omwarimu ekero tokorigeria ensemo ya kabere noo toroche bado maega eke ekero twasoma omaete twarenge koinyoriwa ng'omogano noro nantereiri agati oyondo ekero nantereiri omaete omonto arenge estori eng'ao makoreta egento kende orete okebeka gati lakini naende bono iga toroche ng'omogano oraiga ore main noro oyo igoro ya Yesu abaamate aba baye buna batagete komorigia egere bamoe nonye nakandagera batobeire akabarimo omaete bakweba ng'a Yesu riria atemetu abatisetu ng'a yairetu airetu eroro akabera amatuko arenge amatemu 40 amatuko 40 nariete kende tarieti kende ngibona gekogera akweba sinjo rituko erimo bono bebire omanyete mbainyureti naende noo torocha abo abanto aba bakare goteba ng'a obongo bwaye okorora bwarukire naki gekogera batagete ng'a bamogambere lakini naga tosome Mariko 3:31 to 35 nkegototebia egere tobwaterania emegano eyio egoteba ng'ina na bamura bamwabo Yesu bagacha bagatenena isiko bagatoma omonto okomorangeria na omoganda nigo orenge oikaransete omoetanaine okamotebia
rora nyoko nabo muraba mino isiko bare mbakorigetie akabairaneria akabairaneria baba nabo muraba minto baba agaonchorereka baba baba nabo muraba minto mbarabi akarigereria abo bakaransete bamoetanaine akabura rora baba nabo muraba minto rora baba nabo muraba minto naki oyo rakore ogwanja kwa Nyasaye oyo nere mumura ominto na musubati ominto na baba nabo igo maeta iga bono naende twarorire bono buna bagocha estori eye egendererete nase eng'encho tutaenda toyokore yonsi yagendererete lakini gento torocha iga Yesu akare kobatebi omanyete igatete koborokia ng'omaete ere nonya kare ase efamily yabo egasi yaye igere engari mbarochete bigger picture igere engari taibara bwokachirete ng'oko bare oyobo aiboire ase enyomba yabo actually tare engobo iga iboiro igo tari ng'a agarenge ng'a noyobo specifically lakini gachete ase eng'encho ya ense engima naki akare kobainyoria ng'a nonya bagoteba ng'a nyina nabo mura bamwabo bachiregere bamobange buna ng'aki abwanete gokora egasi omotuto oruka of course it was valid ekero oroche omwana omino arabu nonye okoragera tari koragera ng'ene nokorandia are agitogota babaire bari naye mbarabu nabo baroche lakini Yesu atagete koborokia the bigger picture ogocha kwaye ekerenga kiaye ekenene engereki nokorandia igoro ya oboruoti bwa tata oye oywo omotomete oywo ore Nyasaye Nyasaye gari Nyasaye bwa abanto bonsi naye naki torocha akare kobainyoria iga ng'ekero akobatebi ng'a baba nabo muraba minto naba bara abo barabo barigeti gokonya bana barigeti kobwenigo abande baganeti gosomi bamanye mono igoro ya Nyasaye abo bakaransta abo asare agosomi na kobweni nabakare kobainyoria ng'ere gente kenene ekerenge kenene acherete nogokonya abanto ense engima na kobatori tari family yabo yo amen igo bono okorokereria Nyasaye Yesu agona gotorokereria buna ng'aki ogocha kwaye nkorengeti bwamate bonde bwonsi okocha kwaye gochete ase eng'encho yakero naende toreng'aine ase obosu bwa Nyasaye naende ring'a nabwate rinene nerio ogotori mwanya banto na gotokonya ase okogani gwaito onde bwensi aumeraneti obwate okogani oumeranete nere obwate okogani Yesu ito nanyarete komoa ogokonya igo omuya oyo Yesu ito nabwate emeroberi emiya naende omogano oyo gwokonantererania ensemo ntang'ani ensemo ya kabere ekona gotorokia komo yakoragochia ase okonde nang'aki obokoreri obo bwa Yesu nakoganiki abwate ase amagi maito omotongi tiga anyare kobasesenia ase chingaki chiaino tiga twegene naende tosabe omuya tata obakuna koegwa bonene naende gwatorwanereire mbuya mono naende gwatwancheire Yesu twaikire obwaro omuya ase ekitwanyare korora ase rituko ria rero nyara gokonya tonyare gokemenyera naende tonyare korora obuya bwao na obobui bwao na okogani kwao na intwe okogani gwaito gocha asore aye ntata omwegenwa okonyara goikerani koreng'ana na ogwancha kwao Yesu ito nyara gotobwera ekiagera ase obogima botomenyete naye oratoikang'e naye oranyare gotobwera naye oranyare gotora moiko omochenu nyare gotora ase bionsi ekiagera notwanchete kabe na intwe omonene naende bokanga kiende tonyare korora eki otobangerete ekia twasabire goetera omwana o Yesu Kristo omotori oito amen.